Tasersuup Atuarfiani qamani nuersaainermik kikkulluunniit ilinniartinneqarnissaminnut periarfissaqarput. Qaamasarnera maani iluartarnermi. Soorlu angerlarsimaffitsinni immaqa taarujussuarmik issiallit nuersaasarpugut. Maaniillit nuannernermi. Maria Rødgaard ukiut marluk matuma siorna nuersaanermik pikkorissaasalerpoq. Inersimasunut unnukkut atuartitsinermi. Ilinniarput. Soorlu paniga ukiut marluk qaangiummik aatsaat aallartippoq. Maannakkut nuersaasalernikuuvoq, tujuulussuit immaqa qulit naammassereerpaat. Amerlanerunngikkuni. Tassa piumassuseq taanna. Pikkorissartitsinerli aamma ikioqatigiinnermik ilaqartarpoq. Arnat arlariillutik tamatta assigiinngitsunik arlaat siunnersoqqulaarpoq immaqaluunniit apersuigaangat tassa tamatta ammasorujuulluta ikioqatigiittarpugut. Naammassisaqartarlutalu. Aamma ilikkagaqartarpugut makku nuersaaqatigisartakkatta arlaanninngaanniit. Tamatta immitsinnut paarlakaalluta tunioraattuarpugut sukkulluunniit. Taava aamma soorlu tujuulussualaarlunga ukiaq aamma rundpind pissaarullugu aamma maani ilinniaqaterpoq tassami. Maaniittartut atortinnikuugaannga qaammat ataasiinnguatsiarpoq iluartorujussuuvoq. Ikioqatigiittarpugut. Tassa atortussarput YouTubekkut taavalu Pinterestikkut taavalu aamma ugebladini nassartarpunga makku opskrifti niuertarfimmi pinikuusakka aamma tassa nassartarpakka. Kisianni 60 maska uanga mikigipajaarpoq. Imaaterpallaannginninni 70-inngortiinnaru. Ja. Ila. Ja. Ja. Ila. Illit nammineq. Ja. Ukuarpallaassavat. Ernitan tunniukkusunngikkiga. Ila. Mariap nuersaanermik ikiortariallit ornittarpai. Taakkununnga ilaavoq Maliit. Maliit nuersaasaraluarpoq kisianni. Nuersaarusukkama allatulaaq itsinni ilikkarusukkakku. Nuersaasarpunga nalinginnarnik assigiinngitsut. Kisianni tamakku alutornartut ullutsinni soorlu takissaalaartut. Ilikkarusunnermik. Taamaanngartalerpunga ilikkarusullugit. Maliilli aatsaat inersimasunut atuartitsineq orniguffigaa. Inernartorujussuutinnikuuakka ekspertit akornanniissallunga taava iserfigigakku taama nuanningaarami. Peqatigalugit soorlu. Nuanneqaaq, misigisaq nuanneq. Ilikkagaqarnissaminullu isumalluarpoq. Imminut misileraatigalunga qungaseqatiliissuunga. Taava ernitakkalu panigalu aamma sanaakkumaarpakka. Isumalluarnaqaaq, tusaallugu isumalluarnaqaaq, nalisakka ilikkasuunga. 66-inik ukiullip Iitsiviup nunaqarfimmi Eqalugaarsunni nunaqarallarami nuersaaqateqartarnikuusimavoq. Panimma oqarfik pilerisaaraminga. Nuanneqaaq assasoqateqarluni. Ilinniarfigiuassooq uumatilluta. Nuannarisaqaaq assassorlunga. Assassornaanngooq qasigisarpunga. Ukiuni kingullerni imannarsuaq nuersaajunnaarnikuugaluarama uanga soorlu opskrifti atorlugit. Taava aallarteriarmata kingumut utersaarama. Taamanna nuersaasaleqqinniarlunga soorlu tujuulussuit, mikisut angisuut. Sava meqquinik nuersagassartallit. Utersaarfigeqqippakka nuanneqaaq, ugguangeqaanga taakkununnga aftenskolertunut ilaasalersimagama. Illarpalaaq. Oqaluttuartaanerit allallu arnat unnukkut inersimasunut ilinniartitsiffimmi misigisartagaasa ilamineraat. Pissarsinartaqaaq. Illartaqaagut. Aamma taanna pingaaruteqarami illaqattaarneq. Taava ilaannikkut naalanngitsoortaqaaq. Meeqqat ilai sivikitsimik maani taama ilaannikkut. Siuterujorujussualerlutik tusarnaarujoortut. Illakulukkuni, illakulukkuni. Nuannisartaqaaq, ilikkartannguatsiaqqaaq. Qeqqata Kommuniani sunngiffimmi sammisassaqartitsivinni, tassa klubbinik taaneqartartuni, sulisut pikkorissartinneqaqqammerput sullitanik pitsaasumik ineriartortitsineq qulequtaralugu. Siunertarivaa klubbini sulinermi pitsaasumik pilersaarusiorsinnaaneq. Taavalu aamma klubbini sulisut ataatsimut qanimut suleqatigiissinnaanera qanillisarlugu. Soorlu assigiissaarisumik periuseqarluni sullissineq sullitani. Klubbini sulisut naapeqatigiittarnerat imaluunniit pikkorissarneqartarnerat qaqutigoortuummat sulisut eqqartugassaaleqinngeqaat illoqarfimmi nunaqarfimmilu sullitat imaluunniit sullissineq assigiinngitsorujussuusinnaammata. Paasilerpara aamma suleqatikka uattulli sulialli allaat Amerikkarmiunik, tulunnik, Filippinerinik, meeqqanik, qallunaanik, kalaallinillu ataatsimut sullitallit tassa uagutsinnit allaanerujorujussuuvoq, tassa uagut kalaallisuinnaq oqaluttut sullitarivagut. Sullitalli qanoq oqaaseqartuunerat pingaarnerpaatinngikkaluarlugu kommunip sammisassaqartitsiviini sumiikkaluartuniluunniit sullisseriaatsip siunertaata erseqqissuunissaa anguniarneqarpoq. Sullitarput qitiutissagutsigu taava sullissisoq aamma sulianik malittarisassanik takusassanik peqartariaqartoq. Taakkua amigaatigineqartarsimapput klubbini sulisuninngaanniit. Pikkorissarneq isumaqarpunga aqqutissiueqataasoq aamma sinaakkusiinissamut taavalu malittarisassiinissamut aqqutissiuisunik. Taamaalilluni paaqqinnittarfinni sulisuuppata, tassami klubbini sulisuuppata nunaqarfinniluunniit taamatut meeqqanik inuusuttunillu sullissisuuppata. Ataatsimoorussamik arlaatigut ersarissumik Qeqqata Kommuniani takusassaqannginnatta suliffeqarfiit assigiinngitsut tunaartaanik ujartuileratta, ila qulaani aalajangerneqartartut taakku malinnartarpagut kisianni iluamik iserfigissanagillu maliuutiinnarfigisarlugit. Tassa taakku amigaatigivarput uagut perorsaasut ilutsinni assigiimmik suleriaaseqarnissarput. Klubbit akunnerminni attaveqatigiinnerunissaat pilersaarusiukkamillu suleqatigiissuteqartarnissaat piviusunngortittalerumallugit kulturitsinnut tunngasut naapeqatigiittarnikkut sammineqarsinnaalluartut eqqartorpaat. Taallialerinerit, nipilersornerit, taavalu isiginnaartitsinerit, qilaatersornerit, assigiinngitsorpassuit tassani eqqartorpagut. Massakkut soorlu Issittumi taanna pinnguaatit, timersuutit Itillimi sammineqartorujussuuvoq. Taanna assersuutigalugu, assersuutigiinnarlugu suleqatigiittoqarniarsinnaavoq Kangerlussuarmi maanilu Sisimiuni. Suleqatigiinnerilli Qeqqata Kommunia tamaat isigalugu ingerlanneqartarnissaat anguniarneqarpoq. Maniitsumiikkuni imaluunniit Kangaamiuniikkuni Itillimiikkuni qanoq suleqatigiittoqarsinnaava, tassami suliaq sullitarlu taanna ataasiugami. Pisortat sullissivii meeqqanik inuusuttunillu suliaqartarnermut attuumassuteqartut klubbit ingerlanneqarneranni suleqatigineqarnerusarnissaat ilanngullugu eqqartoritsik ukiorpassuarni klubbini sulereersoq Julius Peter Fly oqarpoq. Pisortanik suleqateqarneq imaluunniit pisortaqarfiit allat akimorlugit suleqatigisinnaaneri qanimut. Taava tassani soorlu isumaginnittoqarfikkut misikkut ila qanoq uagut naleqqussarfigissavagut taakkua suna tunniussassaqarpat, qanoq ililluta qaninnerusumik suleqatigisinnaavagut pisortaqarfigut. Tassami angajoqqaat kisiisa attaveqarfigisarpagut taava kisianni suleqatissagut ila kommunimi suleqatigiittut qanoq suleqatigissavagut. Taanna ingerlaannassappat assigiinngitsutigut taava pikkorissarnerit pisariaqarlutik. Sisimiuni Maniitsumilu taakkulu nunaqarfiini arfinilinni klubbini sulisut pikkorissarneqarnerat klubbit akunnerminni suleqatigiinnerulernissaannik kinguneqariartulissasoq Jakob Kleist oqarpoq. naapitassaaleqineq allanik amigaatigisarsimaqaarput taanna. Taamaalilluta naapeqatigeeriaratta taava suleqatigiissutissatsinnik nassaareerpugut. Nuannaarutigeqaara klubbimi sulisut taamatut pikkorissarneqarsinnaammata. Qaqortumi umiatsiaatillit umiatsiaminnik qaqitsissallutik ulapputileruttorput. Sapaatiummammi Kujataani anereersuarujussuarmat umiatsiaatileqatigiit talittarfiani uani umiatsiaatillit umiatsiaminnik annaasiniarlutik orniguttariaqarsimapput. Angallatimmi talittarfiat qajannaaqanerminiit kaangarsimagaluarpoq. Anereersuit suli sakkortuut takkuttartussaammata. Angallataasiit ukua. Angallataatiminnik qaqitsisariaqalersut ilagaat Otto Ottosen. Qujanartumik kiviseqarsimatillugu paasisinngilara. Qalluivugut massakkut tulleriiaarpugut. Uanga qaqitsissanngorpara massakkut qujanartumik. Lastbiilit ulapinnguatsiaqaat. Ullumikkullu marlunngornermi sila takusinnaasatsitut anoreqarpiarnani nittaappoq. Ottullu oqarneratut lastbiilit umiatsianik qaqitsissallutik ulappupput. Ullut 14-it matuma siorna arfininngornermi Aasiaat Katersortarfiani innuttaasunut sammisaqartitsisoqarpoq. Nuannersumik ilaqutariinnut meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sammisaqartitsivugut. Aluu tamassi, qamuuna attorteqqalaarpugut. Taama amerlatigisut takkummata meeqqat, angajoqqaat, aanaat, aanaqqiit, aataat, tassa taamaattussaavoq pilluarnaq, nuanneq, qujanaq. MIO tassaavoq meeqqat inuusuttullu oqaloqatiginnittarfiat. Tassa meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissiviulluni. Nunatsinni meeqqat pisinnaatitaaffii malinneqarnersut nakkutilliisuuvoq. Meeqqanullu qaammarsaasuusussaavoq. Meeqqallu atugaat pillugit oqallissaarisarlutik. Ullormi tassani inuit 150 missaat katersortarfimmi peqataapput. Nuannersunik aamma nuannerpallaanngitsunik qaqitsisarpugut inersimasut akisussaaffimmik tigusinissaannut kaammattuilluta. Minnerunngitsumillu politikerortagut aamma meeqqat inuusuttuaqqallu ilaqutariillu pitsaasumik atugaqarnissaannut suliaqarnissaat qulakkeertussaagatsigu. Tikilluaritsi tamassi, Kommune Qeqertalik Timitaarnilu MIO-kkut suleqatigalugu ilaqutariinnut ulloqartitsineranut. Sunngiffimmi pisortap taama iliortoqarnera illoqarfimmiunut pingaaruteqartoq oqaatigivaa. Aasiannimi meeqqat pisinnaatitaaffii eqqartorneqartaraluartut, kisiannili annertunerusumik sammineqarneq ajormata ima pisoqarnera pingaartippaa. Taamaattumik una ilaqutariinnut, meeraannarnermut ilaqutariinnut tamanut, inunnut kikkunnut tamanut, taamatut saqqummiussisoqarnera torrassuarpoq. MIO ilaqutariinnut sammisaqartitsinermini bamsinik tunioraapput. Taamatullu tunioraaneq aamma sinerissami tikitaminni tunioraasarput. Sutaarpit? Bamse. Ballonilu. Taanna qanoq isumalik? Illersortitut taasarpaat. Simonali kisimi bamsinnanngilaq, meeqqammi arlallit peqataagamik bamsinnattoqarluarpoq. Bamsi una qanoq isumaqartoq? Illersoq. Qanoq ippa taamaattoqarluni? Nuanneq. MIO-mut saaffiginnissutit ukiumut 500 missaaniittarput. Taakkulu saaffiginnissutit ilaatigut siunnersorneqarnissamik noqqaassuteqartarlutik. Sineriak tamaat nunaqarfiit illoqarfiit eqqaassagaanni saaffiginnerrattarput siunnersortikkumallutik meeqqat pisinnaatitaaffiinik. Taassumalu saniatigut MIO nammineq angalalluni inuit tikillugit suliaqartarpoq. Kulturi eqqarsartaasaat pissusaat aallaavigalugu sulerusunnerugatta. Taamaammat aamma tikikkaangatta inuit aggiakaasarput atorluarlugulu aamma siunnersortinnissaq. Aasianniikkamik innuttaasunik kaammattuipput orneqqullutik. Tassani assigiinngitsunik soorlu meeqqat pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisunik annissuisinnaallutik MIO peqatigalugu. Tassanilu aamma kinaassuseq illersorneqartarpoq. Kalaallit ikittunnguugatta ilaatigut qaqitsiniarneq imaannaanneq ajorami. Taamaammat kinaassuseq illersortarparput. Meeqqat atugaanni oqaluttuariartortoqarsinnaavoq, inuusuttuaqqat atugaat, ilaqutariit atugaat, kisianni aamma siunnersortittoqarsinnaavoq. Ullut tallimat Aasianneeriarlutik Akunnaamukarput, aamma Qasigiannguanut Qeqertarsuarmullu ingerlaqqillutik. Taamaaleriarlutik Kommune Qeqertalimmi ippassaq naggaserpaat. Taamatut sinerissami angalareerunik nalunaarsuineq aallartissuaat. Tassanilu meeqqat inersimasullu oqaloqatigisarpaat. Taakkulu paasisarpassuagut assigiinngitsut, taakkua suliarissavagut, taava nalunaarusiarissavagut. Nalunaarsuereernerullu kingorna misissuinerup inernera meeqqat nalunaarusiaannik qulequtalik februarimi marsimiluunniit saqqummernissaa MIO-miit naatsorsuutigineqarpoq. Borgmesterilu isumaqatigiissuteqareerpugut. Taanna nalunaarusiaq naammassippat, nalunaarusiat naammassippata tassa maanga apuussiartoqqikkumaarluta. Taavalu innersuussuteqarluta aamma sutigut iliortoqarsinnaanersoq meeqqat pisinnaatitaaffii kommunimi malinneqarluassappata. Sunngiffimmi pisortap sammisaqartitsinerup naammassinera iluarisimaarpaa. Naatsorsuutigisanninngaanniit inoqarnerunaarpara ilaqutariippassuit inuppassuit takkussuupput. MIO angalannginnermini sunngiffimmi pisortaqarfik saaffigisimavaat aaqqissuussamut peqataarusunnersoq. Tamannalu aallaavigalugu sunngiffimmi pisortaqarfik ikiuukkusussimavoq. Qujarullugu ilaqutariinnut aaqqissuussinissaq piliusunngortinnikuuarput. Uagut ataqatigiissarlugu suleqatigiilluta naammassivarput. Qasigiannguani najugaqarput, aappariiupput, piumassusertik aallaavigalugu inoqatiminnik pisariaqartitsisunik oqaloqateqartarput. Kristumiuupput, angerlarsimaffinnut kasuttoqattaanngikkaluarlutik Biibilimik ilinniartitsinissamik sulinuteqartuullutik. Tassa upperivarput Guuti Ataataq, Jiisusi, Annaasisoq, ila Anersaaq Illernartoq, aamma ulluinnarni qinusarpugut soorlu Biibili atuartarparput, soorlu tamakku. Solveig Kenter, Nuummi inunngorpoq, Savalimmiormiunik angajoqqaaqarluni, uialu Daniel Kenter Amerikkarmiuuvoq, Afrikamilu sulillutik naapissimapput katillutillu. Soormita Qasigianngualiarsimappat? Misigisimagatta Guuti oqarfigisimavaatigut avannamukassasugut. Taava eqqarsarpunga, aa, sumimut mita, ila, sumut. Taava maanngarpugut ullut tallimaannaat taamanikkut. Kisianni taava nuannarivarput, aamma eqqarsarpunga, aa, immaqa tassunga nuunniarpugut. Taava januaarimi 15-imi Qasigiannguanut nuppugut. Ukiup ataatsip missaani maaniilluta. Maannalu tassa aasaq manna Qasigiannguanut nooqqipput, umiatsiarsuartik Canadamiit ikaatereerlugu. Siunertaraammi Biibilip oqariartuutaanik siammarterinissaq. Tassa Biibilimik ilinniartitsisuuvugut, taava soorlu inuit oqaloqatigalugit soorlu inuuneq pillugu imaluunniit suut soorlu artornartut imaluunniit sunaluunniit pillugu oqaloqatigisinnaanngorlugit. Ikiornissaat pillugu soorlu taanna. Solveigip upperisartik qallunaatoorlugu frikirkemik taavaa, kalaallisut nassuiassagaanni sumulluunniit upperisamut oqaluffimmulluunniit qilersugaanngitsutut taaneqarsinnaasoq. Qallunaatut immaqa frikirke taaneqarsinnaavoq. Tassa Biibili upperivarput, apeqqutaanngilaq soorlu oqaluffimmi ilaanguit imaluunniit pinsisiortuni imaluunniit allani. Taava Guutimut upperuit Jiisusilu, taava Jiisusimik eqqitanngutigiippugut, taava suleqatigiissinnaavugut soorlu taakkua apeqqutaavallaarnagit soorlu oqaluffik suna. Ila. Solveig aperaara allatuulli Biibilimik siammarterisutut sooq kasuttoqattaarnatik periuseq alla atorneraat. Tassa annermik uagut illumi soorlu pulaartoqartarpugut, paasisoqarusuttut ila maanga isersinnaapput aamma inuit piumaguni aamma uagut taakkununnga alakkarsinnaavugut. Solveigip uia Daniel Solveigitulli kalaallisut oqalussinnaanngikkaluarluni pingaartippaa nunami najugarilikkami ikiuissagaanni tikitami pissutsit ataqqillugit ilinniartariaqartut. Eqqartugarpullu attortissutigaa, tassami isumaqarami sumi tamani neriuuteqarneq, asanninneq, kiisalu inuunermut siunertaqassuseq piumassuseqarnerlu ilaatigut amigaataalersimasut. Taamaammallugooq ilaatigut Guutip ikiuisussatut suliassikkaatik upperaa. I think people need hope. Taamaammat isumaqarpunga Guutip maanngartikkaatigut inoqatitsinnik ikiuiniassagatta. Inuit tatigaluta ornittarpaatigut nalunngilaallu sunaluunniit eqqartorneqaraluarpat allanut ingerlatitseqqiineq ajortugut. Tassalu taanna pingaaruteqarluinnartoq tatigisamik oqaloqateqarsinnaaneq. So that they can speak freely. Inoqammut ikiuissagaanni qanoq atugaqarnersut paasisimassallugit Solveigip aamma pingaartippaa. Namminermi meeraanerminiit nunatsinni inuit qanoq atugaqarnersut qaatuuppai. Pingaartorujussuuvoq aamma soorlu immaqa uanga Nuumminngaanneerlunga aamma paasisinnaavara immaqa soorlu inuit qanoq misigisaqarnersut soorlu meeraallungali takunikuuakka, paasinikuuakka. Taava aamma taanna qujassutigeqaara ila taamatut paasisinnaanngorlugu ila. Taamaattumik aamma Guuti pillugu taanna qanoq iluaqutaasinnaasoq inuinnarni tassami ulluinnarni ila. Soorlu ataasiakkaarlugit ila ikiorsinnaagutsigut aamma taanna pingaartorujussuuvoq, tassa taanna uanga malugivara uigalu.